lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam, tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kiciamna. Zogam galkap ah ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang ning nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Hello, dam maw Zomi? Tuni inah, tuni tan ciang a masa inah cidamna ludamna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. A gam a nai a, a gamla a nai a om Zomite vekpi khempeuh cibai ci phot ni inah, tuni hun pen hong zekai deuh pian inah, ahi thei bangbang hun kipan to hi ni inah, tuni ken host kong la phot ding a, ka lem tantan ding tak ciang inah a lemlem ten kong la kik mai ding uh hong theihsiamsak un la. A masa inah fundraising tuni tan ciang dong tonpih Pasian tungah lungdam ko hang inah, fundraising ah, hih i laina, i laizelna a hang pen fundraising ahihna tawh kidungzui inah, mikim i mapan theih nading ahi Lucky Star One cihte a thakin kiphawk phasaksak ni inah, bang hun bang hun a lei thei inah, koikoi pan inah lei thei cih zong kizasak ni inah, tua khit tak ciang inah i maban a om lai teng, ZMV Corp cih khawng ahi zong inah, i GoFundMe cihte khawng ahi zong ka ngen zelzel nung, tangko zelzel nung inah, tua lai zong kithun thei le ZMV Corp member zong i mapan khop theih ciat ding, i vekpi a mapan theih nai tak ciang inah, tua zong kizasak sawnsawn hang inah, tuni pen i topic pen nasia kha mahmah ding ahih tak ciang inah, Zomite koikoi ah Chin State sung diak ah ahi zong inah maimai lo zia le a sem taktak, nainganzi politic bangkim ah a sem taktak Zomite i hih zia, nuntakna tanlawh dong a a sem taktak Zomite, a phusapi pen Zomite Chin State sung mahmah ahi zong a ahih zia tuni inah tangthu a guicing inah, tuni Pu Ngin i zahtak mahmah hi, ZCD chairman Pu Ngin Kam Lian inah aman hong zangto ding ahih tak ciang inah, amah tun tua kipan mate, amah i kinginna ahi zong inah, amah i phawkphawk ciangciang ahi zong tuate aman hong genkhia ding a, comment ah dotnop kician om a le zong na dong un la, a hun zui inah, a hun tawh kituak inah comment te zong kisimsak ding hi cih tua hong kizasak mahmah, hong kizasak phapha hi vak inah, tu inah Pu Lian amah a kinginna tantan screen amah a pipah ni le, Pu Lian nang kia pe ong, nang ong len ong le. Hello. Kawlgam sungah Zomite pen Kawlgam kikhel nadingah Kawlbul khaukhit thuakna, sihna manna thuak pek hi tam pen hang. Tua khangthakten theihhuai zaw, kiciamteh lo zaw, kiphawk kha lo hi inah, kiphawk lai in gen kei leng, a gen ding om kei leng, ni khat ni ciang hihte gimna tawlna pen ciaptehna om lo ding sungah om tua hi. Khatna gen kik leng, khatna kisai a masa inah, Insein gal lai in zong first Chin, second Chin, third Chin ciang om inah, tua gal hong pian ciang Chin Battalion a galkap mang tung inah, hih pen P1 city inah ei tawh kisai lo, UMP ten kap hen ci, ut lo. Tua manin zong Colonel Son Kha Pau, tua ciang Colonel Dal Za Kam, tua ciang inah, tua ciang inah 34 khawng i phot mah sel ngai Lian Cin Zam zong hi. Ei ang, ei Chin tat sung veve pan Colonel Rang Thio Falam te hi inah, Kawlte na siam leuleu in tanglai a gal a tun ciang a galte khong a tanu tawh kitengsak in kilem cih khong om dan na zang inah, tuni a tanu Rang Thio tangval lai ci leng an huan liak koih, tua pana Rang Thio hong kap masa, tua pana Chin tat teng pen ut leng ut kei leng gal khual a kisuksuak. Tua ka cinopna, het kei ni ci leng a tisa phawk amau mah hi mawk ahi ve tua lai zong. Tua dan inah a hong ngei tak thu maw. Tua ciang ei teng pen a court martial ah za kiat lo pen ei teng mah sia hi. Ei kipiakkhiatna maw. Tua khit ciangin ah ni vun hong kah ciangin ah beisa ka gensa a thu kikan cian lo in ah ni vun pen Mao Zedong dan in ah hong pai ding communist ding in ah pitek putek teng that ding, mi awza bawl ding cih tawh kilau thawng in neih theih, tentawng tawh zothau tawh kikuan ngeingai in ah suang kua kituah. Eimah pan masa pen Kawlgam bang ngingchian i sui nui buai pen suang kua a masa penpen ahi ven. Tua le Colonel Pu Pau le Taimu Van Kulh hong pai maw. Kilemna piang zo lo. Kilemna pian kei leh a ciah khit ciang ambush ding ci dep in tua leilum khuakhung gomual nuai-ah Pu Pau Khan Nang te pawl mai na thawng le pi tawh thei ven. Tua a ciau ciang suam ding ci. A yang ke ciang tung lo. Ka cinopna tua nitrogen gal hanga kitai ci ning. A tawpna dingin ka gensa Ne Win le India Wunpyaw Indira Gandhi ten extradition act a cih. Tun zong bai a, Interpol ci khat kipawlna khat nei. Tua pen a beisa NLD hun in zong tua sachuk pen pek pen ai lo ai ve. Tamra pa Thin Kyaw India pai lai in zong tua sachuk pen ni uh ai ve. Hong suaksak. Tua dan bang om hiam cih leh India le India te langpang pen tua Naga te mai ve. Muivah te pawl maw. Hong om cianga Kawlgam pan la ei kiang pan Ne Win deih lo hong khat India bel a kitai. Tua tai ciangin ah India le Indira Gandhi le Ne Win kithukim in ah Kawlte na mat Mandalay Nandin a om Naga gam sung makaite hun khat mai ve. Tua ciangin tua teng le India bel to ei mi lam pan Pu Thual Zen, Son Kho Pau, Rang Nawl pen man in ah Mandalay Nandin ah puaksuk. India tapong Naga makai teng khah ci bang dan a om ngei. Ka cinopna tua sung panin ah tua lai in ah Pu Thual Zen pen dam lo in ah Mandalay Nandin zato pan Mandalay zato pia kipuak. A zi le a unau te nung ven ven. Zan ciang interview bawl ning ka ci. A zato lup lai-a a va vehte hong gen nung tampi tak om maw, tua la gen dah ni. A sih dong a sih pi a ve Pu Thual Zen maw. Tua hi na. Ei, kipiakkhiatna maw. Rang Nawl bel 70 di upadi, social upadi a kip kiciang khahkhia. Lang tungah kum. Tua dan teng hi na, tua ei kipiakkhiatna maw. Tua ciangin ah 72 pan 74 socialist constitution hong bawl ciangin ah Tedim ah galkap mangteng pai in tuate bang lo nung in ah 72, 74 upadi pen Sinin buai bawl in ah mipi ngaihsutna dong nong bial ai ve. Tua lai ah Pu Cin Sian Thang Sinin pan a beisang gen khin ing. Socialist a pai veve ding hi leh federal kipai thei hi. Gentehna bangin Soviet Russia, Czech, Yugo cih khong, East Germany khong zong socialist hi napi in ah federal zang hi a cih pen haksak dah lo mah men a mai bang khaksak ai ve. Tua teng tawh ama kipan kon khat kiman ci ni. A kiman lakah zong hih i pawi lamte a min sian lo leng tam lo khol lo ai ve. Kei theihna bang a bel Sum Mang cih bang ping ai nama sem maw. Tua ciang tam kei mai lo, kum le li om. Ei lam pan tam pen Sini pa Pu Sun Tin Lian, Sia Lian Bawi, Dr. Dong No, a min nei deuh maw. Tua ciangin Siapi Pu Za Thang. Tua ciangin ah Lambu Mangpi pa Kum Za Kan, tampi tak kiman ai ve. Ei ang tua sungah Pu Cin Sian Thang le Pu Son Kho Lian pen, Son Tin Lian pen, Zangkung ah MI galkapte thaulan hi koihna cian mahmah a cih sakhan, GCA cih, tua Mingla Wai le keu mai tua le kuak. Tua lai bel hamsa penpen cin. Sat gol kuak gop om lo, a om dan baih lo. Tua ciang amau lam pan a kiman pen Lian Uk hin men, Lian Uk pen Mandalay Nandin ciang koi. Tua panin ah inn seng a tawlkhat koih, tua pan Mandalay na nen ci bang dan a, a thuak toto hi hang in ah. Amau lam, Pawi lam bang bel li le nga kan pha lo uh hi. Tuate sung panin ah Pu Luah Thawng, tama uai lamah tawng dia semin tawng kiman, nan rin a koih. A dam lo ciang zato puak. Zato puak ciang a zi le tapa in va veh. Na se lo ciang na sia. Ci pen. Naingan ziang a thung sunga silian pen. A khatna Pu Thual Zen, a nihna tua Pu Luah Thawng hi na. Tedim a sangkang i ten thei nutin Siama Bawni pai ven. A tapa zong Deni a cih pen Pu Min Thang makaihna tawh, Min Thang makaihna Deni te, Pu Thang Lian Pau, Thang Lian Piang te, Zo Khup te, Zo Khai te pawl pai to. A hiang Deni le Pu Thang Lian Piang a sih dong uh zat a om suaksuak ni. A dangte Zo Khup te, tua Zo Khai te bang ciah kik. Ina, Kawlgam zong ciah kei, gam dang om suak. Ci bang dan hi, kipiak kena lamdang maw. Tua bang teng hin, tua tawh kisai in ah ka patau veve khat ah. Hih India te pen clear cut policy nei lo mawk in, khel ziauziau thei mawk in, thu khat la khat om le zong tua India bel teng man dingin Meitei teng khong tawh kikheksak mel kithei lo lai hi. Ngaihmuan om khol lo hi. Ci bang dan hi. Tua dan om. Zan a lin ah naingan hi thu a kan mahmah khat ka kiho le. US a om CRPH le NUG te te a Canada khong pai nang hanciam kei uh ci mawk lo mah lo. American lungthung sa nawn. Ci khong nam gige hi. Tua teng tawh hong pai to na naingan dia si tua Pu Thual Zen le Luah Thawng maw. Tua ciang tua mun a kong gen na ba. Khangthakte ni ngaihsut ding khat a. Ei pen min a hang lo, ngam lo pen sai bang. Bang hiam cih leh, Pu Cin Sian Thang Sini pa bang 12 hiam khat vei kiman ei ve, 70 ni kum 2 sung a kia. Ei a kikal a te bel i a meng ciah i degree ngah lo, detain so ve thengteng maw, ciang hi na. Ei a amah pen gampua pai ding sawm vet lo. Tua Pu Thang Lian Pau teng kipat ciang, kei le Pu Zam Khan Suan in a gen, bang ci leng hoih diam ci a ka gen le. Hih gampua pan kumpi kaih pen cih man piang lo in. Tua ciangin a Kawlgam a naingan i sep pen kiman ding, kam si leng si ding cih theisa kisem hi, ci kingkeng mawk in ut lo. Tua ciang Doctor Sin Wun ten zong a ui zawh a suzang tua ciang Pu Sa Leng paisak ei. A innkuan in leilam ah hong pai hen, tau na nung a ci ciang, Sini pa tang zo lo. Let khan lo ci ni. Tua banga a kithuak ken kan hi na. Tua lai in VOA, RFA, BBC khong hanghiang taka gen pen amah hi ve, ei mi hon khat bangin. Sini pau nak gen lo ken hong man ding zaw. Hau gen lo te ci ko pe ngan lo. A piang thui ven. I pua tawm i kei ven. Hong man le man lo dia. Ci san lo te ven. Khat vei bang. Ya, 52 a inn uah kawm lai tak. Hau lai ni 14. Bang kipuai ne via om te. Tat mu ba pen bu mu khat in. San thum tat suai mu pen miu ne khat a len san thum khat in len tawh pai na. Tat mu pa na kim nuam ciang pa hing cia man. Tua le ka van kithawi ding maw, thawi lo ding cia pai. A man pen a tawntung a amah yin cet pa na nei ci le tua za tui. Sum nem za ci mah tuamtuam. Bek khat a koih linlen khai linlen e. Tua le puan sim pan maw na ding hano na ha za te maw. Mai nu te. Mu kiam na. Tua le hia hong pai tu kan pan tu kei dot nop pak khat nei a ci ciang a zu in a van teng keng lo. Ci nop na hong kiman thei lo ding thei ve, thei dai ve man. Siang tai lo. Siang tua khangthakte tai mawk in gal pan tawngtawng ci khong pen a bang hiam i naingan i set a ngaihsut huai ve. Tua pen Zomi kan khangthakte in thei. Kawlgam ah naingan i set pen hong kiman ding, kam si leng si ding, Ni na Pu Thual Den te, Pu Luah Thong te na kisi thei lua hi cih pen theihsa sep kul ahi ve. Tua dan in ah. Tua ciangin ah Pu Thual Den gal an zong gal a tai nangin Sia Dam Khua Au bang a tai sunga a zi a ta teng a zi bangin taisan innkuan kikhen kha mai ven. Tua taite innkuan a tai hi ven. Bang lau nang om mah le maw tawh. Kuan bang ci ding. Pu Thual Zan bang a kimat sunga a zi pen ama nu ram Gawng mual ah a zuan in. Tedim a na lak a ten sam den, thu dong den, sit den. A tawpna ah a patau gawp a om mai ve, a lungsim nangawn a sik kha gawp hi. Tua banah tua Sin mipa zi zong ka u in ah 70 ni pan kiman den ahih ciang amah zong dip ko den in lungtang natna bang a him hi. Tawm zi semte zi theng baih lo. Tua i thei. Tua teng tawh a kipai toto hi na. Hia pasap la hun in kik leuleu le. CNO party a kiput ciang ei kiang pan kiphuan. Pu Khum Te Cin idea ci aw CNO zong maw. Hi na a sem pen Pu Son Cin Lian te pawl. Hi na amau lam pan Pu Rang Nawl te pawl lam kihel. Cihzah dong a ei a makai den. Tua dan kuang lui ding pen deposit 300 bek ahi ven. Amau zong hamsa sa ei kiang pan khak tangtang ci mawk ahi ven. Tua ciang a kigen zang in ah upadi sangkah ten laibu sungah om in cin si in thong ah. U Nu in ah pine le tai vuan zi ding pen ama utte koih zo. Tua nga Pu Mang Tung Nung nangawn in nang democracy gengen cin a kei a me ngah lo pa bang hong pian em ut keng a cih dan mah. Tua thu om ciang CNO party pan Pu Rang Nawl, Kachin te KNC pan Za Thang Sing, democracy piang pen lai buat pa. Tua ciangin Kaya te, Saw Lu Lu te na, U Nu te a suai le. Ayang India te constitution a copy pian hi na pin tan ka thu koi khat nam sa ding. Hih pine le tai a vuan zi ding teng pen vuan zi chok ne Kawlpau a ngih nai tai pen le kikum ding hi ci mawk ahi. Tua khit ciangin ah vuan zi chok a ten pen tamaran a pipiu dingin vuan zi suak ding ci um se. Aya mau U Nu in ah democracy ci na pin tungsiah pan khan hi cih lungkim lo a te a kisuah. Ayang a song piat set pen ahi bilbil khat mai ven. Upadi sungah kikum ding, ngih nai tai pen ding cih bek hi na. Tua tetsai a pine le tai a MP te thu mang ding ci hi lo. Me khoi song piat zan ma ho ci tawh a kilel ahi ven. Tua a sit ni kha nangawn CNO pen pan a Pu Rang Nawl bang in ante ci bang dan ei kipiak khian a maw. Tua dan bilbil teng hong so hi na. Ei Zomite pen hong kan makai ngei lua. Lua citak lua thuak pen a gim pen. I pen khangthak ten ciapteh hong hi sa. Tua ciang hi nai ngai tuk sai leuleu na. Tua galkap kumpi hun sung bang Chin nipa tapa Kam Lam Pu bang ZSYO a. Tua min tawh thai a, mesok a, zum kiong in a. Tua Kawlgam thui ua zong tapei mau ciang kihel in a. EYNG min tawh a kihel in a, kiman. Kum 30 val khong pit dan hi ven. Kum 7 khit. 33 in kum 7 khit khong ciang tun in cen ta dong pa. A khang khual dong a zu in a pa kha maw. Ci bang a kithuak mahmah hi ei min. Tua suai ua zong lo a, tan sun bang, ei mi a kiman om lo pi. Tua ciang, tan suai in kah man zong UNLD om lai na. Pu Sakhong Lian Mung zong hi le, CNLD pan hi ciat thei ni. Ni khat amah le, Falam a MP, CK Taikual, hia, SB ten, Taigiat ah, Pu Sik. Pu Sik in a, Pu Taikual pen khat hi hem khat, hem khat, kum hi ci. Tua ciangin a, NLD panin a, Bu Mu Ving ci maw. Ayang, hong pusuah ciang Lian Mung bel, Tua khat om in gampua tai tu ni zong tai suak ve mah. Ahi hang tua Martin Luther King suh a ngahna Kawlgam kam lai-in ah hong kiman hi ci mawkmawk in. Tua hong ciah kik ciang Muan Ukatha pa Nai Nguai tengin, Lian Mung, nang cik a thum kei ngei na hiam? Bana zaw an na hiam a cih leh, tam gen kei ven, melh pen ven maw. Tua ni a nung vak ven. Cih bang dan hi amau bel ei bang lo lu le. Le zaw deuh, tei zaw deuh suak mawk ve maw. Tua bang bialbial namte hi cih pen khangthak in i ciapteh gige ni. Tu nung bang lo khat om kha leh i si teng pen kidem nang masa pen lai ding hi. Ei pawl bel mit tawh sial khau te dah ut lo tentan lai ding hi. Te khawng a om thei lua thu i lungsim pai a kibat lohna maw. Tua bang dan a kipai toto hi na. Kei zong tansi hun sungin ah Mawlamyine a Muanpit te kiang ka pai leh hong man in ah, thau dan ying a, tatmu pen bumu mi da tet teng sing a cih pa hi. A pongmat pen sekhon tit tapong tawh kizom cih tuk a. Tua ciangin ah, tit dot, tua ciangin ga nge cih khat i bial bol bol. Tanat huai lu an cu sa a tho mu pongmat ni thong man ai ve. Ahi hang a ngit pat dan thakhat thu a, thau lai te thu a, man nga ni 10 val thu si. Hong bawl sa sam lo. Ina lamdang ka sak khat, naupang val khat. Tua zingsang khat, an le niang tuin tuak khat. Zabel san ni hing ci, kaya te hi ci. Bang kel tu dan bang mu nei ang ci, bang ma mu keng ka ci. Hi kha na si kha la ngai dang ci di. Ka la mo bang ai a ka ci. KNU te numei khat a kiman pen kibawl se duai na. Ama le mai na, taka au na nan, a lu to kun si ci, tua kha lang kici baw ci, ken mu kha keng ka ci, lamdang eng ci mu ci bang. Tua le, ni 10 khit ciang zum hong thok. Ni khat thu a, kung sit pa. Kha zai tia du ji pa zong nai hun a ci pa hin. Tia du ji o kei pen, ka khua gam lama men sit ni kam hon pia in. Ka ci le. Aman a sak a galkap tukan te tui ven. Uma tu dok sawng ni le ci pa phot mawk hin. Ut leng ut kei leng u khen ni na nei. Tua le ken zong nia le. Hi se khon kit ta pong kit pen mon pi kit pen ngin chen hi lo hiam. Bat mate a ten te hiam dong ki. Dong lo. Tua ciangin thau lei ding cihna tun a thau lam lo. Hi pan lei sawm hi cih tet ti lam lo pi khat pen. Bang tua kibang hiam cih leh mi khat kithat in a mi ci lam lo. A that a mu lam lo. Lutan mu ko ci meuh ding hiam ka cih leh lo. Amau bel thukante tawh thukim sak ni mawk in. Pawlman ni kigawm thawngdan tong ni ni chiah ziau ni. Tua dan a kithuah. Te pawng in hong kia zawh baih lo. Hiah kang a khup te nung pateng khawng tua NLD a sandan min te pawl te maw. Amau tua February dong a lo siam mu sak makai pawl hi na. Tua bai a General Strike Committee a kei hi na. A kithuak kik. Tua February dong lo siam mu bang sanggam pawite khat in kiman lopi i ci cin maw khang maw. Ci bang dan hi na. Khangthak hen i tel ding maw. Tua ciang ko hun lai zong hong kiman thei dia kithei lua e. Tai khe leng a baih lo kei ding kitai tuan khol lo e. A piang bangbang thuak ding cih tawh kian ngen ngen e. Tua zong Pasian thuaksak zo. Hong thuaksak zo. Sihna manna liang om lo. Hamsa mahmah ta leh. Kamlang khuba thungte sung a nu in a sia i. Pasian roi tampi tak om e. Kitui nak tui tak in. Tua ciangin ah kei leuleu bel a meng hong ciah ciangin ah pawlman nih kigawm in ah kum thum ka kiat pen kha 18 kum khat a lang maw. Ei ang sau tam mong geng ka hong kiat sung pen Pasian deihna in ka cihna ka meng. Kum ka khiat ciang a meng a pen hi cia sawng thai zan cin a khan ang koih ding ai ve. Hiang tua lai ah Thawngmu pa i kawlkap te khat mang nei Topan Thawngmu pa kigen in sum tawm pia le cin pen a sawng an koih thei ding cik bawl pen. Tua ka gen sak le tua le le kuama ke gen ken. Thawngmun sang pai ciang lo nei na te ke gen lo ding. E mai te tun gen lo ding. Pi a sawng tuak le a sawng ka tun khit kha nih khit khong ciang bang om hiam cih leh zingsang nitak sim a tong se sik pia a ci amau a thu kingen den ai ven. Ut leng ut kei leng a phaya sin lam king a pong ai ven. Kei zong ni khat piak nawn kei ci thong ei pak thong mu pak ciang thong mu aw ko ka biakna uh pen Christian ba tai mawk in a tua lama tong se sik pia nget den pen ko at kithuak lo hong ngaihsut sak in ka ci. Ka pi daw teng le Muslim teng pen a nung lam ang koina te a mai lam phaya sin lam ko non lo hong cih sak ding ven. Tua milim kibe kha lo ci ni. A yang ka om sung in a lam nang khat a Kachin te thai nei ngan tang ngah kin mi dong Thomas a cik a dom in a rupang lut. Tua ciang KNU pana se khon tit se khon ni tua kiman. Tua in te Moses a cih ni nga pa aina sa te wa se. Ama pen a inn ah KNU te naupangte tungin a kimat ciang a kua inn tung a ciang ama inn tung tung a kimat. Tua Kachin pa leuleu pen naingan di lo in tua lai in ah tua mokbung tung khawng a kidot sticker te pen Kawlgam a kibawl thei nai lo in. Aman tua sticker te bawl in Thai pan a ki order hong tuan le. Eyang visa laklak nong kal cih Kawlgam mat kong ten nong cim hi. Tuang lut sim pen a tabet te khan khem awk ei cia kiman. Passport lo deuh a Thai naingan ta khan du khat Kawlgam mat kong ten te lut cih tawh kiman hi. Tua pan lawm aw i mawk om sang nipi ni kikhop bawl leng ci. Tua le bawl ve ni ci. Tua le koi ci ding ci. Amah bel sum zong nei pian ei teng a thong mu pa kia vak ni o ci ni sak. Tua nipi ni ciang a mite nasem a pai ci da. A khan a on a sawng on na penpen a bawl hun cin. Tua lai a kikhop kipan. Ina amah makai tua ciangin a tua kei in pa Moses te ni le nga phau. Tua ciangin a Kachin pan coffee mix hawm den ai ven. Tung sungah pen coffee mix pen sum hi lianin tua lan tho khat za le thong ngai ua. A tua deih pek a zong Pasian thu ngai hon khat pai nung hi. Tua zang hi mi dong Thomas leuleu na biakna mi bilbel in a Lai Siangtho lui teng pen tangthu ven a gen ai ven. Tung pen kicin lo mahmah ciang a si khat thu kigen ang zak nop kisa. Tua sin thu khong gen in mentate pau, mentamite pau khong ci ngin ngai nuam a kisa mahmah ven. Tua teng ngai hong khat pu den ven. Tua ciang a amah zong in na le mu na bawl in Lai Siangtho, tua Lai Siangtho lui le thak hong tuan lo ei. Tua le labu khat. Tua labu maw. La dang ngah lo. Ka innte nih le thum khawng men la sa kei. Tua bang ei a. Khrih dawi mi piat ei ci. Nisima sat, nipi nisima tua kisat ei. Naksak ngam lo. Ka innte khat um daldal in naksak. Hi hi su. A lung cia kong mu kong mu su. A kikham kei kai zo. Kei bang Kawlpau a ka thunget cil na hi. Baisan lo. I neu a kipan Kawlpau zang hi hang, Kawlpau a thunget didi mawk pen ka baih lo khat nai hi. Tua bang pen ka piang toto in a. Tua ka chin pa ci taka Pasian deihna hin dek ka ci. A thum khit ciang ci mai ni tua thu ngaingaite sung pan. I Kawlte khat ni, pate, Mualmeng College pana khat vui second year. 88 a hi khen cia kiman. Pate nga mi kithat in tua kiman hi na. Min la ka mang ni taka vui. Tua pa leuleu kin na nek tak nuam in tua ka thinpa ke Lai Siangtho sim nuam in ci simsak a. Tua bang a om toto in ah, aman bang ci hiam cih leh, Uncle aw, hih Lai Siangtho lamdang sa ing ci, bang hun a kibawl hiam ka cih leh, zatsan bawl hi in ah, Bahzidawh hun khawng hi ding hi ka cih leh, bang a tua lai-a kampaute kizang lo a, tua hun thak a Kawl lai ka pia an bawk hi a ci. Tua bel Pasian piak hi inteh ka ci, aman tua i Lai Siangtho i lamdanna tua mukhia hi ve. Tua leh van gik pua gim mite aw, tawldam nang hi ding a ci, Topa Jesu kammal thupi sa. Tua leh Topa Jesu in no a dingin omna bawl khong ka na pai ding hi ci. Aman pen tidan a ngaihna hiang a, tetet ka tona thawng dan ni na se hi na, ko tun zang kum 33 a kici nei. Nisim in ah Paradise thu ngen den in ci. Ei ang hih thu ka thei a kipan Lai Siangtho ka sim a kipan ka lungnuam ngaihmuanna khat nei hi ci le le. Tua bangin ah Pasian thu lunglut lunglut. Cai thu nen in zong Mawlmei Kawlei pan maw second year pat pan. Tua dan teng tawh amau te pawl bang hong sang thei pah. Tua leh, ka hong lai hiam cih leh, tua sung pan a ti a kici khat. Myawaddy te hi na. Tua pa pen, tua la, Thai gamgi leitunga Thai custom te i campaign a that ei ve. A man nop ciang ne caw cin man tua bang kia. Tua le Teng Zaw Wun a cih pen. Tua le a PDF kici mawk ven maw. Tua, Bu Muji Seng Miah te pawl mah a sak i Thai a Thai te sung pan. A pu a sih ciang a hal in a bu pen. A zia ta hi a zang kua Wun da mia mai ve tua a bu kua kang pa a ciah takin. Tua te dia lei ni khat. Thu ngen in la sa, thu ngen sa ciang. Angel ka ko tui kiphum nuam ung ci didi hok. Tua le, a cin pan. Ko tui phum sia bek hi kei ung in tui phum thei kei nung in a. Tui kiphum nang zong tui zong kei na. Ci na khut, a lutung uah, khut ngan thu ngen sak kai ve tua. Tua in tui phum tang ci. Ama thu zong sang thei. Tua bangin a, kum khat phial kisep ciang, Cai Thawn a cih pa, tua ciang dena Ta Ti cihte, tua ciangin a dena Teng Zaw Wun a cih, Ciau Palawng pa maw, PDF pa, tua ciangin a, Kayinte KNU pana buzi khat, buzan nei a cih. Tua ciangin a Kayin Tapongte makai tapa Sawlin Thi a cih. Tua le mi vomte na min mol ai pagute ama ABSDF pana kiman hi na. Tua tengin hong sang thei. Ni. Ai a, a nung lama bang khat hong hiam cih leh, Pasian geelna mah in cin. Palawngte, tua lai na, an kici nai lo ei ve. PSLA te a, Aimongte makaih lai hi na. Aimongte lennet a cia cia mah ut lo a, a om suak pawl. Tua Palawng makaite i siapa suak ve maw. Tua pa ang lut. Ina, ka kiang a ong lumsak. Tua i thung sungah ong ukte mam ci leng maw. Tua te ka gen, gen lumsak. Tapong ti mawk ciang thawng un sa la pai lut te te a pai ung ne khawm. Tua am khawm khawm Pasian thu gen pi. A sawt ciang, uai pa nang tua leh bang biakna nei ka ci. Ken dawi bia in ci kilkel se. Bang bia, ken hi Kawlte biakna Buddha bata um thei keng ci lian ko ngai. Tua bang dan om toto. Tua leh a sawt sawt ciang lawmpa pen a gilung puak puak in a. Tung sungah a chuk. Tung zato om e. Tua sikhan puak. Tua zato lumsak ci. Tua leh hih a pualam to puak ding a ci. Hong zasak in tua ciang ken ka lungnuam lo pai. Pai zong kimawk pai thei lo. Thawng mute kiangah ka si teh nuam si khang ngei cia khem pulung tua pau no pai. Ka pai le lawmpa bel na zawm lo kei na. A khe bel si kol na khih hi na kua pai hi ci cia. Tua leh huai pan bang ci ding na hiam ka cih leh, tung sunga nainganzite kammal zat. Dan tute khut sung pan kei suak ka nawn kei ning ci neu hi ka sia lo ta. Bang hang maw ka cih leh, ka cidamna pan cin kei. Ahi hang angkel nong gengen tua Jesu kiang kei tung ding. Upna kician tek a gen hi. Tua leh zing ciang puakin zato tun ciang si. Tua ka bel a sih dong khah suah tua ciang upna sangin telin um. Tua manin tun ka thungetna ka pawh. Hi ai pan sihna hangin Palawng gam Palawng mite sungah a kituh khal cingsak ka hi. Amah pen namsam sunga, namsam ne sunga khuaneu khat in a lungvai kha ke. Thu a na tuah ni ciang Mesok pa in la ka tabette om in a, tua Taan Palawng makaite pawl hi lo dia, naupang lai maw. Ei mi na ka tapa Kam Sian Mungte, Kam Nung Pukte, Kim Tong te, Mei Siang amau na kithei. Tuate kiang na paisak in la tua Pasian thu na gen teng na gensak in. Tua ciang ka khua na gensak in ciang vai kha. Tua min gen mai leng kei suakta Mesok pa in a tuate zum a hawh. Na siapa un tua teng vai kha hi ci thu ngetsak. Mah bel naupang lai in aw le na ci tuan khol kei ven. Tun ciang ul Taan Palawngte makai pin suang mong ven nu. Tua dan hi na. Thu bel za veu maw kigen ven. A up lo up lo lei ko sai. Tua bang dan a thong sunga pia. Khat vei ciang Pasian zia pe lamdang dan. I ut zong kisem khol lo e, ut lo pipi kisem. Ken cing man Pasian thu gen ning, Kawlpau in thu ngen ning, ka ngaihsutna koih ngei vetvet lo pen. Pasian kisamsai dih ven. Zan manga kisin tawm phial a, Kawlpau thu ngen, thu kigen. Tua ciang kitu. Lawmte ka cih thei, kiphatsak nai khol ken a. Kei bel, khamang thang hon khat manin, ka tavuan ci-in a. Vantung ka tun ciang, ka ruku tung aksi tang a tung ka ci. Ka tung kei len bang gen, bang ngaihsun kei hiam cih leh, Topa ka suahtak ni ciang, ka nu ka pa pianna Buan le khua, TMBC, Lamzang cih tengah teci hong pangsak thei in ka ci. Tung ka tuah ciang teci pang kawikawi in, min bel bang ci a sa tam kei. Pasian tawh kizopna le ut lo pipi a ka sep khakna Pasian na ven teci pang thei suak in. Tua ciang thung pen a lamdang dan deuh a dawi vai veve. Ko pen a sawng nambat thumna hi na. Zan khat Kawlten ka ye si, si khan meng ti dan ka dong lo. Ki awng ngei ngai. Tung kia khempeuh ve. Tua le kong un than teng pai ciang tawh lum tawh tua tante teng sap kei. Tua dawi hawl khe ding ci. Tua zan a baiza cin ka la pau kizang mawk in tung sungah baiza ci te khong, gambala ci khong tua dailen me bung khong ka la pau hi kizang ei ve. Tua a tan si khat pan bang ci dan hiam ka ci le. Angel aw, zan laitakin maw, numei khat hia tante yang lut phei in puan kang sikin. Tua pen no teng sik phei den den in a, hia pua leng khia ci. Tua ciang no teng na, no ngeu kam hong ci. Oi si kha lung na se veve nai ci ding ma. En dul mu kha khangin. Let tu hi mawk a mi awng ngei ngai si khan meng ci mawk a lamdang le. Tua si khan nu pen ka dot ciang ka lam ahi ci. Amah pen a pasal thungkia, thong un sa thungkiate an pasal an puak dia pai le thung maw ton thung maw taih khan a si ci dih te nei le. Tua thu tua si a kha ten den in tua a lang ci ko. Tua ciang ka lamah kita keng ci hong gen tua ciang meng lian ding lai lian ci zan. Tua kipau ngam lo in ci ko. Ci bang dan tung sung i om zia. Tua lei Pasian i vang de dan lam nang ka sa. Tua ka chin pan Lai Siangtho khat hong pia cin ken kawm de. Tung sungah pen ka la pau kizangin tala si ci. Ka khat a khat u bawl lo pia sabrai theng bawl lai ve. Temta, sitkeu, Lai Siangtho labu ci khong kem thei lo, sum kem thei lo. A mu leng teng sak ai ve. Kei zong Kong tengsak in te cin Lai Siangtho pen. Tua ka lu ko ua phaya sin khat om cin le. Tua nuai a, a phaya nuai a, puan kipah tua nuai koih khi khe. Tua ni khat lamdang ka sak. Tua phaya sin nuai a, taya thai den pa khat in. Sia i aw, hong pai dih ve kong gen nop khat. Hih lai na laibu koih pen, ai thei hong lakkhiatsak ve. Bang hang maw ka ci. Ka zong piu ciang, ka ku sawk na, hong cing dawi pen, pai nuam kei ci dih maw ka hi. A Lai Siangtho in vak a nei dan maw. Tua pen, hih zong, lakhia kik pen. A lamdang veve. Tua pa leuleu pen, kungzi hi na. Ahi hang a zi pen mi tawh na khial mawk in a zi a that a, zi that a thum kia nei mawk hi. Tua pen a mawhna kisik lua in a, nisim a te a thai padi sei den, thu ngen den. Kong tuah dong om lai ven, si hiam meng man a kan nawn kei zong in maw. Ci bang dan hi thung sung i lamdan dan maw. Tua bang dan hi, tua ciang ko thung kiteng pen, naingan zi cinta cih pen, kizat ah, kigel, kigen thei lo. Ei a diakdiak a naingan zi tawh a kisaite pen, kha khat a nih vei bek ta, inn a teng pai thei ven. Hong pai ciang a dangte pai, i thong sam uh thei. A dei ni khat ni le kha vei ni lian. Tua zum kha bang ci uh pom lo, tua ni lian. Midang lutsak lo. A lamdanna khat ah, hong kipuak pan teng pen, midang zan ah maw, maw, maw bang maw pen, lai tong pai ku dang en, en sit, innkuante mai ah. Kim maw, kim lo, kim ci. Ahi hang, a dang thung ke dangte leuleu pen a khasiat hoih dan. A tua teng man ciang a ciah ciang a kala, tia thung huan than teng pen, dawi hon bang, zan ah tua zah ci sawksawk in, zabu khat bang tawn ngak a na cian nawn lo, ci ngah zo nawn lo hi. Tua bang hoihsak ngam bek lo, tua bang dan a kilamdanna maw. Tua pen, kiat sungah kilamdanna. Tua le, gen kikkik nan, a naupang vai kik khat. Tun America om ven ka upi nu, i cin bung no, Pu Khua Za Kham ni. Amah zong, ka u ta dong pai ngeingai na. Tua le, kianga galkap tu kan pan ngak gige ci le, ngeingai tu ka sai. Kawlpau a, again, ei pau ko keu ci le. Tu kan pan, anti, Bama lu pio ba ci. Ka u in, Bama saka mah matat dah ci. Tua na pau zong Kawlpau hi lo maw ci. Tua le sia hi ci. Sia hi English saka tat la. Be tan ma le ci. Tua dan hi kem thei ci ciang. Hong kham nawn kei tua dan na. Ei pau nawn kisang thei lo, Kawlpau kipau ziang kong ken nawn ci bang dan hi. A baih lo ziak maw. Tua hi na. Hong sung i om zia. Tua tang i thei ding. Tua khit ciangin a bang om lai hiam cih leh, ka gen beh nop ah, tua khangthak naingan i semten i theih gige ding ah, tu nong hoih vat nai ken cih gam pen, naingan i sep leh hong kiman ding, hong kibawlsia ding, kamsia leng kisih lo ding cih theihsa om ding. Tua i theih, tua theih gegu a i sep leh i thuak. A yang kimat ding lau a tai cih khong pen naingan hi kipat khak vet lo. A gal pan a tawngtawng cih pen naingan hi tama hi ngei lo ding hi ci. Tu laitak na tua kei ngaihsutna khangthak ten i sep teh hi. Tua thau tawi te lo thupat ci ding maw. Thau tawi lo a i bang ciang na lungli tai koi a ding deng tu maw. Tua kan sep teh gige ding san sai. Tua ciangin ah, tua na tawmna Kawlgam suahtakna ngah ding tuni dong phial. Zomite pen titsa nei taka, hangsan taka, naingan zi ei panmun a kiding tinten te ci i theih ding tua. Khangthak ten i phawk ding tua gen pha pha nuam ing in ah. Tua le kei bang zong tua khat in ah 23 kum February ni 2 ni ci ngel ing. Ken zong ta den ngai ngei lo. Sia Vum Nang in phone set in congratulations, bang congratulation di de ka ci. Naingan aw kong sing ngah ceng ci. hong kipia hi ci. Thei kha keng ka um lo lai man, hi mahmah keng teh. Pa Lian aw, hong ngih khol in ve, ngih kei ve aw ci. Tua bang koih kha. A tua le a den mah ciangah Myanmar Now media ten dong dihdih lai zang e. Ken lah a media neipa pen Hluttaw kal a kithei kai ciangah media khah ding hong sa lo. Tua le uncle, hih thu pen nangmah na thukim hiam ci khong lo ni. Ken thei kha lo. TV hong suah ciang thei pan ing ka cih pen hoih na sa lo hi dih ve. A zing le thai ciang phone set in, hiah Zangkong dai sik thanan group pan bumu khat hi ci ve. Tua pa hong paisak in kan lo ka thupa ning zui ve. Hiah Taimu pa tawh kimusak. Taimu pa bel hoih bilbel e. Kawl dan a bah bang ci bilbel. A inn sung pen kedap ka suah le suah ken cin ka kedap bang koihsak. Niangtui bang tua ke. Tua de bang bai zong sia zi aw, leitung theih naingan dawh a tih ci ngia khin ei ciang sang thei le cin hoih sa ing hong ci e. Tua thu khat. Thu nihna, mailamah media pen gen ken. Tua media teng pen kumpi phalh loh mataya a kikoih teng hi. Na gen teitei le zing kizu thei ding ci ding maw kai pen ka la maw ka ci. Tua ken thei kha lo, tua Myanmar Now pen mataya te na hi lam thei kha lo hi. Tua le sang ning ci pen ka ci ken na long hoih lo hi ci. Tua kikhen. Kisapna om leng gen uh. Taimu pa phone pia. Tua ciangin tu laitakin ah Dwayne Mosem. Bu zi bek nai ken bu chok zi ngen ci. Ong nen dui. Tua pa tua ong ni set. Cia. Tua ciang a ni khat. Keimah hong tua. Tua bu chok zi ong nen dui tua phone kio. Bu chok zi aw. Naingan lo kong sin nung piak pen lungdam mah. Ahi hang a tu nangawn in zong Tedim a ka inn pen hal ding cin kician ciau tung ta. Hih pen kei mi ta suk nuntakna lauhuai lungchung lo. Ahih manin ah promise khat nong piak a kul ding hi ka ci. Bang promise hiam ci mawk in. Tung nong gen nai kei ning in ah tua ka kihona uh zong ka kup le ai khan tape, phone ah recording tu nong leng ding that mawk lo diam tua gen ken ci ci. Tua hi ni kha ni ciang mipin ka san lohna hang zong thei hi. Kei vai zong kei i gam le i minam khualna tawh kong san ding le tua hong hihsak in ka cih pen ka kinialna uh phone sungah tu dong record om lai hi. Ei ang pawlkhat in le Pasian hong piak hi, Pasian na sem teng nong ci pah ding hi. Pasian vanlai pan hong khiat tang hi a li ci tu den teng in hanthawn hi. Teng le hong ngen ngen lai pah dong ei ci san le. Ei ang ko kihona ong nen dui tua hoih lo khol lo ci ni. Tua bang tua kisak lo. Ei ang tuni dong pen ko nupa ngaihsutna Salan 118, 118 ah miliante muansang Topa bel ding hoih zaw hi a ci ang duk. Hih galkap teng piak sang ka bang ka sung a ding, ka khua ka tui ka minam a ding, ka nung ka biak a nungta pa pia thei lo ding hi ci. Tu ding a um tentan lai hi ngei. Tu mah ngen ngen pia veve ding ci. Tua hamphatna pat hong bel ngah leng nuam mah lo dia. Tua bu thu pang gen ciang ka sung teng 50 ci tel zong. Tua ciang mawtaw zat thei ding thum. Tua ciang an huan ding numei thum ci khong gen ven maw. Ka kha sung khong ngaihsun a manut tuak bel ei. Tua kawmkal ah tua ei mipa Mara pa koi maw ven, Pu Thang Ngun Cung Lian phone se. Sia i nong tun lian le Black Label tong det pa ding i ci ta lai. Ka la maw ko. Ka nung ngaihsut ciang bang gen an ci le. Naingan daw council teng pen ka khat a Black Label pa khat ta piai lo hong ci. A zu duh luang sa di le. A kisa lo zong hoih mai. A zum puak den kei le kine kha mawk de ciang. Pasian kiphawk lo de. A hoih zaw i ci maw tua kei ngaihsutna dan. Pawlkhat in ah gen e, Kawlten bang sang lo ci. Vantheu nung sang lo maw ci. Vantheu a Chin le cun a Zomi matu ka cih giat. Zomi le Chin kilamdan. Chinte sangin de Zomi den Ko policy khat tung ding ung ka cih ngiat. Tua bang dan a ka na gen hi maw. Na tung kiat vai. Ni khat ni ciang bel tua April ko hong fu ven ciang maw. Tua ni ciang ba sang lo na hi a hong mawhsak. Hei hong sa zong om ve. Hauh theih na ding kei nung ka thei ding ci. Hei hong tuni zong lo. Tate tute hong hun a tawh an kine zo, tui kidon zo, kong mana kikhawm zo. Ci bang danin Pasian thupha maw. Hong kiatna i a baih loh dan. Hong makin khangthak ten zong tampi tak naingan zing a suthuai. Tua tak Kawlgam naingan zing zong hong gen thei. Pasian hong lamlahna bang le ka mang a Aung San Suu Kyi Zangkong ah Saint Paul sang ka kah lai a Florida kituak pate. Amah ba sat lo ka om le ka lan lo mu e si le ci sei sai mo. Kun pen a dai lo bang le khan mo le tua diang diang pen ma pen dalan suak sak lung ci le. Ci khong ngaihsun te le maw. Kei ka mang pen koi gin mek a tuat tuat tu dong ngaihsun hun lai ne. A yang Kawlte le lo ei bang het lo e. Mangkai khat a ci le mang mawk hi. A lungkim lo bel om in cin a yang 70% bang. Topi amah ti ngei ngai di lo ma lam nang ka. Tua ICJ a pai lai bang. We stand with you ti ngei ngai in gam tom ta ban det ngei ngai pong hi. A tua te ma ti mang ta vet maw. Ci bang dan in. Amau bang ia makai khat heroism buadak a nei Kawlte. Ei bel makai khat gen se ding, pai ding, ko ding, mawhsak ding, lamsang ang pan, Kawl le ei kilamdan na khat tuam ding bel. Kuman ko hong phat phat ding ci tuan ken. Ei min zong tua, i sanggam Kawlte, hoih khat maw, Mizo ta zong tua hi. Makai kinei thei, ei bel makai masa sa mawhsak ko zahpih ci ta. Yang lam bang kisai khol sam ken, kei bang Sia Kam Kho Thang pen a kha lam bel en zong khen thei kang hi. A leitung nuntakna pen pastor ten bang bang gen gen mah a lo hi tua ten. Piangthak ta lo. A sika nei da, a cih tak da, a lamdang mahmah hi. Ko khat vei Tuithang ah TBA Gospel pai tawh. Gun ka tun ciang niangtui vai kha. Nga khong bek pai nga ko pai kha. Tua man na khol phat di bo. Ei lei si wai a ka ka phi puak le si khum om lai di maw cin a luksai pen palik te luksai kha ki zong khat hong pen khia. Ei om lai mai. Tua le tui dum le bawng nai beng ngen bo a sum pha tuam ding ci ti ka tel mawk hi. A cih tak dan maw. Tua ciang naupang ten siak ko na puan lam dawn ning ci kei ka ngap bek ken puang ka ngap lo hi lo ci lian in dawn ning phal lo kil kel mawk hi lo ning a cih tak. Tua ciang a Tuithang tung cin puan sawp kong a man ma le sawp ken ka ngap teng pua kei a kei sawp kuamah muang lo kuamah kong ci a kul ci kil kel mawk in a cih tak na zia a lamdan na. Tua le Lai Siangtho te a om lai hiah. Singzawn la, la na om lai. Sia, PBA GS pan maw. Hi gambup sum Lai Siangtho ni pia sum yang padi bo. Kong kha ka dang ka tang a. Ken bak tu. Tua le sia aw, secretary pan sum kha kei cin. Na khawl pado hong ci. Tua le, tua le computer lo ci lang si tua le khen khen kei. Tua le neu ciang a zi kiangah. Neng khan cing. I zam le, za lui lo, za tet le, na tet phen hong cin hong le, niang tuin pia. Sia, sia nu. Tua den ka man le. Hi lai sim sin lo ci, lai a ket hong la. TBA te Lai Siangtho ni pia ding sum keima kin kam lian in sangin Reverend Kam Kho Thang ka pia hi tua zah ci let ma thu ci lian. Sia bang ku dia ka ci hi lo sum in nung thu ma thu nei thei ci mot ci tak khem a mai. Tua siate dong khai dan maw. Tua in Sia Kam Kho Thang pi ka sak nge. A tua nangawn tun ciang kipil mawk in Sia Kam Kho Thang te tua hi ci kiui phan. Lai Siangtho nam li nam nga pa. Khatvei Kawlpi ah ZCS meeting ah mun laite India pana billion khat in Sia Kham Khua Thang Lai Siangtho tei thauh piah ci. Sia Kham Khua Thang in ken pen ka theih tawp a ka tei hi. Nang e na bang ciang sin ne a ci. India BD. Tuni nang a ding Mang lai sim na te, kei pen Zo lai sim thei ciang ka ding ne. Sim dawng sim. Hi lai ci tak ni ci. Kei nuntak ka tho ka pen maw. Tua dan teng om in a. Nai ngan ni pen. Tua ngen tangtang ning. Ka ci nunna ZNC pat ci la Pasian nasem thum, Reverend Pu Ngen Thang, Reverend Pau Cin Thang, tua ciangin Reverend ahi Lawng Lai Siangtho Sang Bu Sing Khai cihte na thu ngen ngen a ki-ap hi. Lai Siangtho zong tua mun kibulphuh Paunak 14:34 maw. Tuni nong kalsuan. Ka tuat ciang, king nong ka ci e. Lawm vat kei un ci tua lai a. Ei mi pen suang bawl teng ai ven. A lawppi pen. Ni zei mun a zing kitung in nong buai ciang a suang, sorry, dawr a kizuak thei lo, pale a zin nong kia, a khawl teng i makaihna hi na. Sum bawl minthang teng ai ven. Party puan ding cin, i pum zakap ten kitum. Lungmawh kan sum cisim ka den. Tua lai pen kumpi tunga deposit party mat pung tenna pen 1000. Signboard bawl leng 500 pen. Ten ung ci pa. Sum pen hamsa lo hi kua zo. Hi party ten na ding pen 1000 nei zo mah ni. Signboard zong 500 bawl ni. Ai a nung thuap zo. Zom zo diam. A lungmawh kei uh. Sum tam mah cisim ni pen. I kipat taktak ciang 1000 khiat hong mel lo piu. Tawptawp mawk hi ka mak kaipi tawh. Tua danin tu lai khangthak ten zong bangbang na puan zong mi a lawp pakhat in tuang ci zong i takpi ding maw, i takpi lo ding maw cih maw. Tua thei huai. Tua ciang kum 30 val ka sepna sungah ei mi bek zong kei Kawlte zong e, a miuta i wan nai banya mi hakpi beng kithawi kei san. Kum khat zong khan lo khawl kik hi. Ei Chin sungah zong Mara, Chin pi na zong Mara te me. Tong tan ta party cih tamu pana ei mi hon khat, Mizo te hon khat. Tua ciang Chin League cih khong zong maw. Hong kithawi na. Kum khat kum nih ciang din khawl kik mawk ding. Tua hi na. Pasian mah bulphuh a i let kei leh sawt kithuak zo lo. ZNC pen 90 na ing phiat. Khawl lo, sem teitei, lauhuai mahmah na pen kimanman ta leh. A lamdang dan gen khin ang in. CRPP in phuat ciang a NLD tawh ei tawh Sian tawh Zakhai tawh Mon tawh nga in phuan. I Pu Tan Suai linglawng penpen ei. Nupi nu bangin a i nei nga ni sep zawh galkap kumpi a linglawng sak pen hih Hlutdaw Susa tu committee sia lu bang sung ngel ngel. Kihel kha mawk hi a lamdang dan. Tua leitung in thei le. UN pan en special envoy bang 12 veng pai. Ei bang kimu khai ve. Hong kimu sak e. Bang ci le CRPP a kihel man maw. Tua ciang American tan zong, England tan zong, Japan ci ten zong. Amau gam suahtak ni khong a kumpite birthday ci khong sam kipai den. A hang bang. Zomi party a dingin CRPP a kihel man gige. Pasian tua ciang lamsa. Tun ka mel thei khat. Kawlte maha huiza awng min uh ci pan laibu bawl vua le. Zong zane khong suak hin lo. Hi nangin na kan vua na mu nu ci. Tua Zomite CRPP kihelna vai khong. Laibu tampi om khin e. Tangthu a mang nawn lo zong. Tua ciang ui tawngin dot tua dong puta sep lan zong. Tua CRPP piankhiatna maw. Ei teng kihelna khong at bilbel ve. Tuni dong a Pasian kalsuanpih kimaizum lo. Tua hun tak ciang zong party mat pung i ten lo hang. Ei tei in ta UNA sunga hun khat in a PRCF Federal Phawsawng i Committee kiphuan tua ei kihel. I kihel mana zong hi cih le nam nai lo hang. ASEAN nung kitung ta hi. A beisa pakin ka gen zel khat. Jakarta bang ASEAN pakin mu ding nei kiang pan. Tu kan ka kihel thei ve. Si bang dan tua ciang lungdam zong Canada tan zong pen hong kimuhpih. India tan man pan zong hi lai ah an nekpih. Up le khaikhai pai maw. Canada ta bel khaikhai paisak. Si bang dan hi na. Pawlkhat in ZCD si tai lo maw. A party min bel om nawn ken a mi si lo kisemsem lai. Tua pan zong min hong thei bawl. A ti ma dong pi. Tun zong media ten dong lo sa na maw. Tua bang ya Zomi party khat na theihpih hiam ci. Theihpih ing cih ding la hoih lo, theih keng cih ding la hoih lo. Na kan lai phot ning cia kinial hi. A kigen dek. Ci bang dan hi. Media khempeuh hong thei le. VOA, BBC, RFA ci ten hong thei lua. DVB ten maw. Tua pen ei hang hi lo. Minam party din mana tua hong kithei hi gige ci pen a thei huai mahmah maw. Tua le khat pen gen ning mang hi lang ina. Tua na set tu ta sut pen nong om ciang ina. Pyidaungsu Hluttaw a tung party teng pen gukin khuaitan kingah mawk ai ven. Chin State pan peuhmah pen Tainta party khat tung Pyidaungsu tung lo ciang kam lo. I sanggam pawite kah lo ai ven. Tua pen i thei. Minam party din mun. Ei zong tua kusale banah party dangte a vuanzi te uh na set tu ta sut pen nong kah kha lo ai ven. Ei bel i vuanzi Pu Ba Lun kikahsa kah mi maw. Lian Loi ba eng lua hi, a ut lua hi ven. Ai amah pen NLD in amah sang a mi tamzaw piak ding a sa a kahsa ding tamzaw. Guk bek ci mawk a ciah pa zo lo. Ci bang dan minam party din nam pan na maw. Tua ciang UPDS a Pu Za Mung pen a tawp dong kihel thei. Ci bang ciang ina minam party ai din nam pan na. Tun zong bangmah gengen huang kitel ding bang hi a cihte bel amau gel a in cin. Mihingten a gel hang Pasian phalna in ke tangtung lo. Cih mah bangin ah khat vei zong gen lai in, tui sung sun poi gen gen lai ve maw. All inclusive ci. Nupi nu bang kihei tangel a bel. Ei zong Pasian pan kihei nong cin le kiphat ah. Tu lingleng tham deng maw ci ei um nai lamen hi. Hoina mai lamah pangthak ten tuat te ciam te gige ding. Tua ciang nei nga ni sema gal va dang pana lawm teng tawng tawng han thawn thawn en lah bangmah ci lo ci khong. Tunai bang ka feeling khat ah bang hiam ci. Tua Khalkha tung Mangkal naupa dena kio ya. Ko Khalkha khat tung mong patau ama naunu pen a tanu pen tainda dia bonji thana semi. Boi ma khat. Khalkha sang kina kah taktak ei. 6000, 7000 phan tak ci bawk. Oh, lungdam a ngei hampha hi. Tedim ka tat ciang, thah kit bek kihungsak in, a dangte kihungsak lo. Ci mawk in, sang kah kihung khak un ci mawk, a bang hiam ngaihsutna. A sia zaw lai khuata bang hiam. Ei a zawng lai pamte pen a khuata tam zaw hiam. 80% bang khuata kiteng ci le. Tan 8 tan 9 ciang mah phamawh kei vong. Tan lang pan tan 4 kikal a din khawlkhawl lai zong sim thei nawn lo pi. Nak khasiat huai dan. Amau tua awng awng ten a tate naute Kawlpi khawng lang khawng kahsak hi ve. Tua ei lo kho sung pua tawmte khui kah zo ding a neng nawn kinei zo lo. Hite mailam ding a sun leng. Kei bang ka ta ka nau ka tu ka ta sang kah ding nawn kei. Ahi hang ka lungsim in tua khan sam. Ahi hang Pasian ni khat ding ciang hi pen ei a zawng lai pamte tagah meifongte Pasian man in a kong na sia lo ding hi ci. Hi naupangte mailam pi ngei maw lam ding mahmah. Tun kum 5 khat a sang kah lo. Kuat ve ua tan lang khat kah nawn kei leh a kum pah phot mawk pen kum 10 val ta dih ven bang sem mawk ven maban nei lo pi. Malaysia paisak ding cih teng 40 bang kipaisak lo lo. Ci mawk in a sia pen in tuan leng i Pasian biakna i Lai Siangtho nangawn sim thei nawn lo dih bang wan. Hih bang khamkhamte bel i biak Pasian hoih sa mawk ding hiam maw cih pen ei le Pasian na sem pen na ngaihsut huai mahmah hi ci. Wah, hong gen nuam ing. A tawpna ka khupna bang bang zong sanggamte tate naute ZNC phot ci din Lai Siangtho bulphuh, Jesu bulphuh ka ci mah bangin bangbang i sem zong Topa Jesu densak photphot ni. Tua khit ciang a dang na teng piang ding ci maw. Tua kei lungsim a om. Tua ciang tua tak ka lungsim a bang thu ngetsak te kisai khol kang Trump bang ngetsak kai. American great again ci. Tua sang Pasian aw, American in Jesu liansak kik ding cih lamah a lungsim na heisak in ka cih cih ve. Sik ciang kei hei tamte. American in Jesu liansak photphot leh kilamdang lai ding hi cih kei upsakna hi. Lungdam ing ei, tua teng ci ni le guai. Papa oi, a mai mu ka papa ma to. Lungdam mah mai Pu Kam Lian, ZDC president pa hi na, man tu, tanga tuanna patina Zomite na, nainganzi ah Zogam le Kawlgam a dingin ah citak taka i nasep ngeinate hong gen ciangin ah khangnote a ding man pen amaute i cihtakna, i pu i pate i cihtaknate pen nak bangci dia pahtawihuai le a nung uh zuihuai mahmah cih hong gen nuam ing. A diakin ah, tom gen le tua nong cih mah bangin ah i pute i hanciamna tawh Mangkangte bang a huh dingin tui tawh kuan a 1030 bang va kuan liangin ah Zomite in tua phattuamnate ngah kha loin ah Doctor Sasa bangin ah phattuamna na ngah e. Zomite in pen i ngah ding om napi in ah metlak kha ngei lo. Tua ciangin ah, bang ei, suahtakna ngah khit ciang Kawlgam suahtak nading, Kawlgam ah kilem nadingin ah Kawlte a ding zong deihtakin a si tawh, a mang tawh, a kiman tawh deihtaka Kawlgam hoih nading deihtaka, citak taka i sepnate pen, i pu i pate nasepnate pen na siasa mahmah ing. Ina a tawpna lam bangah pen tua Pu Kam Lian bang zong nikum deuh ina State Council ina Naingandaw Council uan ding ina sam ina ama zong ama cihtakna tawh kituak ina hi sa lo ahih man ina sang ngam lo ina ka zawn le zawn zaw cih dan khat ina i Zomi party i cihtaknate tua tung pan ina aman a tua tungah kisa phauh lo ina, SAC thu mang lo ina na na nial ngam ngeu sam hi. Hi zong le a langkhat pan ina Khalkha lamte leuleu ciang a met a la den kei uh ina Doctor Mu Thang in pen nuam na sa mahmah na sang ziau lel ina Pu Kam Lian bang amau pen hi Doctor Mu Thang bang ina a san pen kuaman mawhsak lo ina a sim tham a tha pia zaw lai dan uh hi. A langah galkap do kici nau ina a langkhat a pen, banga kumpi tawh deihtaka kizop ding ina na mai et ina a diana a na diang pawl am veve cih khawng ngaihsut huai mahmah in. Kha, i Zomite in pen khangnote in zong nainganzi khawng zong i minam i it kei a ai le nidanga i pu i pate Zogam ah a makai a na om uh a Zogam a ding ina Zogam kumpi in na na om toto, na om toto ina tu ciang ina Zomite pen tua ding ina kuamah minam itna le a makai thei ding pilna zong deihtak na kisin nuam nawn lo i om cih pen lungkham huai mahmah in tu laitak bang i Zogam ah hih dinai cih bang ina i langlam ci mai ni. Hih CNF te bang pen ina a ut dan ina hong om pen bang hang ina lunghimawh zo nai lo i hiam cih pen Zomite in ngaihsut huai mahmah sa ing. Ina tua Pu Kam Lian i hong thugente pen a bulpi nainganzi i a bulpi hi ina tua a bulpite thei na hi leng pen ei zong i paidan ding kithei ding hi. A bulpite i theih loh man ina nainganzi sem kici ina i minam sup nading bekbek kisem a tu laitak bang pen nainganzi ka sem hi cin Tedim bangah, sang kah ding bang a kham kei, sang siamah pite na hon kik le cina lai pia ina chingcheuhna ci mai ni warning pia ina hih khawng pen nung deuh ina om cih pen a Zomi sung thau tawi tawlanzite sung pan hi cih pen kithei man tua pen dahhuai mahmah ina Khalkha bangah pen a 6000 bang sang kah cih mawk pen Tedim khua sunga mi om zah phial bang mah a sang a kah nuainuai hi ding ina amau lah langkhat pan ina galkap ka do ci ina langkhat pan a lah galkap lo do dek suai lo in ah, amau mite nainganzi omdan pen ei a ding in ah i etteh ding pen thu tampi tak om a de aw cih khawng pen Zomite in ngaihsut huai mahmah sa ing ei. In Pu Kam Lian lungdam in ah, in maban ah i Zomi sungah nainganzi a ding in ah bangci leng bangci di cih khawng nang ngaihsut khat khangnote zong a tomcik khat in ah nong hanthotna nopna om lai lo hong hi inla, tua i man ciangin ah tawpna thu hong etsak lecin hoih lo dia, tawpna thu ngen in ah tua tawh man leng hoih inteh Pu Kam Lian nang hoih na sak zah khangthakte thu hilhna le tai ahi zongin ah tai nop le tai mah inla, i nainganzi pen bang hi, bangci dan hiam, ei sup nading a nainganzi hiam, nainganzi sem i cih pen sup nading sangin ah i minam phattuamna, i innkuan phattuamna, i gilvah nading, pilsin nading hi a, bang hangin ah en nainganzi sem in ah i gam i lei siat nading, i inn lo kan nading, i naupangte sang kah ding kham lel tawh i dawm nainganzi pen a bangci mawk hiam cih dante pawl na gen nop om le hong gen lai inla maw, tua man ciangin ah a khupna thungetna tawh hong zatsak dih uh. Makaite in kei hong seh hi na in ah nangmah in ah thungetna tawh i Zomi khangthakte hih lai-ah hong en khempeuh tungah zong thupha piakna kawm tawh thunget, a tawpna in ah hong khupsak uh, tua ci ni. Ok. Kingai a le guai. Hei. A tawpna hong gen khat khat nop khat a. Khangkikte zongin tua a miliante in ngaihsut phat mahmah ding khat a. Ei pen nungta Pasian a bia i manin ah Jesu liansak photphot ding. Pasian tung thu ngen ding. Hih leitung milian, mipil, mihaute sang ei biak Pasian muanhuai zaw cih tawh leng, tinten leng, i nuntakna kilamdang lai ding cih tua kei lametna maw, kei upna hi. Tua thupi sa. Tua ciangin citak ding maw. Khangnoite in mi khut a gul man nuam a cih banga, ei tua paunak dana mi hih ding ngakin mi khut a gul man nuam cih den ngaihsutna pen i paikhiat ding zong thupi sa. Tua in ah bang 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 mah i sem zong ka gensa man online pan zong suaksak in gen zel in. Jesu nambat khat sak photphot dih ni guai. Tua dan nang na kei upna hi. Kei pulkhakna zong tua hi. Kei bang kimuhpih ding ka neih ciang thu ngen tangtang. Tua manin zong mi lakah zumhuai khol lo. Tua man lawmte khat in pau siam kisam cih kong gen hi. Pau siam bel siam liang hoih mah ven lo. Lawmte khat bang nang siam mah na zi Kawlte ven ka ci. I pau siam zong thupi na. I pau kammal a muibun ding tua thupi ahi. Tun kei kithuahpih sungah sin i pa bang a si guai a tam pau khol lo. Kam khat kam nih a pau ziau pen lamdang sa tek den uh e maw. Muibun sa. Cihte khawng a thupi zaw nei. Kei bang hong gensa in ah, lawdawk upadi ka sui nei bang. Ni nga ni a thugen ding pen ni li ni nitak a tung pan. Lung en man nawn lo thu ngen. A yang lawmte gen teng phone en kik. Thu ngen en pai. Kei hoih nai lo hi. Mi nong thau khan lua kisa. Lutdaw tettan so khut bit tam ngah penpen ci hen lo. Lamdan da. Tadin thau ten ma nang ve nge. Tadin sa hong su a lai hong kem nge. Amau bel Chin a mat hong ci pong mo ven. Chin Pu Gin Kam le ni gen. Thau khan mu tam pen. Koi si pong kuah phat na ding a gen maw. Koi hi ci khong. Ki at tampi mai lai, a lai te kem nge. Ci bang dan hi. Thunget i vak le na tua hi mah. A lamdan dan maw. Tua ciang kua khat te pa. Kawlgam mite i muan mahmah. Nu nu a ci ngeingai nupi nu nu. I thugente niam hong sa lawmlawm kei le kilawm sa. Hai thugen, thugen bang ciang mi hai thugen in hong tuat lo num khol kem. A yang ka kimu cil uh 96 kum. a lamdang khat ah in ah, kei tawh Sydney pa tawh, Pu Khual Neng tawh, Kawlpi a Kuang Lui, Pu Do Pau MP, ko teng a kimu masa pen ci. Inn sungah kimu. A nuizak huai kha ngel in. Thugen teng man khin. Sydney pan, kong paina uh hang pen dang hi lo. Tainta tel na pa lamsa bei man do pen tun kicim ding hi ta. Tua ahih manin ah nang pen i bei man do tainta teng tawh koici lam kik ding cih ngaihsutna na nei hiam cih a thei nuam hi ung cih kam khat dong. Lawmnu bel excite kei mawk e. Tua ding sa kha lo. Pawlkhatte bel kipawl ni va ci dih ven. En tua na pang lo. Ina, tua bang dan a kammal zang thei maw. Tua leh a nuizak huai khat ah Pu Do Pau te leuleu. Amah Roman Catholic la ci ta dih. A hian lungduai ka sa. Kei bel Catholic keng, Buddha bata hi. Ka nu bel Khristian hi. Ka pi pen Khristian hi. Ka pi hang a zong ka pu kikhel in, ama upna tawh Khristian a suak hi. Cin phi sen bilbil in. Sia ciang Pa Nang Khual Nang nusia pan, Do Pau nang kek Khristian na hiam bek ci lo a, Roman Catholic ci sese zong na RC ta zong ci kician dih lo. Tua, a ta hon khat om e. Ci dan teng in ah, thupi penpen ah, tu mahmah zong gal i puang zong, thau i tawi zong, naingan i sem zong, Lai Siangtho bulphuh ding, Pasian um ngiat ding, Pasian zia tawh nungta ding. Tu tak ka thungetna bang bang hiam cih leh, hong gen ngei ing ah, hun khat lai-a i pawi lam ciangin, Bawi Jesu a si ci awng leng a, ei zong Jesu in Topa hi ci awng leng a. Tuni ni leh Chin Pyine sung a omten, Bawi Jesu, Jesu Topa hi ci takpi hi a, i cih leh bang hang a Jesu zia tawh nungta lo. Na galte it in ci ve. Thu ngetsak in ci. Tun galte ci thadah, i beihphungte nangawn thah sawm cih mawk pen Jesu zia hi kha lo ding hi ci. Kei upna hi, kei muhna. Tua pen ei mipi in zong gen kul keng. Ama nungzui a ci Pasian nasemte nangawn in Jesu nungzui hi leh tua teng kisam hi ci. Hangsan takin mi muhdah ding lau se lo, nung gen ngam lo ding na hi uh hiam ci a. Kei bang hi challenge den na hi. Ka thungetsak hi. A ci ngam lian om nai lo dan in kilom sai maw. Tua dan hi na. Tua i gen manin kithah leh ung, vantung ah i lukhu ding bel nasia kha ding hi ve. Tua hi na. I Pasian thu sihpih ngam masa ding, bulphuh photphot ding cih. Tua a tomin tua teng vai khang e, lungdam e. Kong ngen e le guai. Vanglian ka Pasian, nangma ompihna hehpihna hangin hih ka ta ka nau teng tawh Zoom ah leitung uh a za ngai dingte theih dingin thu le la ka gente huih le ka mangsak kei ta in. Kha Siangtho in kammalte, thu kikupnate thupha hong pia in. Tua ciangin hih fund zonnate zong a piakhia mite khempeuh in nangma thupha zahzah khat thupha ngahna nei ta hen. A tawpna bang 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 ka sem uh zong, a nungta tawntung Pasian Jesu nangmah hong liansakin Kha Siangtho makaihna tawh ka khuasung vai uh, inn vai, gam vai, minam vaite a sem a bawlin nangmah hong bup tawntung teng hisakin cin. Lungdam kong Jesu min suangin ngenin hong ap ung, Topa kong biak kong pai ka Pasian aw. Amen. Amen. Ci dan teng ko ni guai. Lungdam ei mataw, hong gen ning ei. Lungdam ei mipi teng, hih lai-ah Zoom sungah om, hun haksapi kawmkalah Zoom ah hong tu tentan in ah, tha nong piaknate uh zong ko a dingin ah mehza lim mahmah khat hi in ah, tua mai nipi ciangin ah kilut leuleu ding ahih manin ah Zoom kinei leuleu ding a, Asia dingin ah ninga ni le kigin ni, hia US lam a dingin ah nili ni le ninga ni nitak na hi dingin ah, tua hi in ah, tua mun ah nong lut kik ding uh, guest ding khawng zong a muanhuai mahmah, a kicitak mahmah dingin ah guest zong kizong ding hi cih hong gen nung in ah, tuni a hun nong piakna khempeuh tungah hi zongin ah, Pu Kam Lian in ah hih bang dan in ah thu nong gen pen khangnote a dingin ah, a za nai lote a dingin ah tangthu khat, laibu khat hong piakhia tawh hibang in ah lungdam mahmah hi. Zomite i politics pen, Zomite pen politics lamah Zogam a dingin ah, Kawlgam a dingin ah a na kipiasa, a na thupi mahmah khat i hih mah bangin ah khangnote in zong tua bang dingin ah politics lamah i Zogam a dingin ah deihtakin ah i piakkhiak ding pen kisam mahmah hi cih hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. A kua khempeuh mangpha, sunpha, zingpha, mangpha ci ni leh.